pini Herangke mate la social media along ta pacetak ya pan la penge rat det kapacini dia pan hampang do ana tum hans tamai kapacini ya pan pini reporters do ana pan kacho phapo nangkok ke nilitum APSLC Women Wing Central ahin pen ning duk chepaklang lo ning ki pung chepaklang lo thrak meme ing ring meme pini konat lo so arlo tum adim ke dola kopi palo labang so video la track meme la puson hijim meme emet charang crack away kopi palo la haya kengsang atum pen labang so a viral video la labang so ka upload pen ilitum akai non ka track na kopi palo la unset ke so arlo tum he mithang so arlo nilitum so arlo tum sa ni track meme ing ring meme Lapuson kilitum ciplang nang ne ning kang sam pinikar bi ang long east west di mahasaw ning kang sam do nang jipusi nilitum lada pini press bitalong kiwang nang koke nilitum ning dukpitlo lapene dragon ilo lapenge apong aret case penchinglo amardar penchinglo pini an ke viral video labang su nang kiklang ham tet ke Kopia pon lagi, koman lo ke chokche, mother response, emit hang so arlo tumho, charju sina sang marli, karbiang long east west di mahasaw, so arlo atum ansta mehedi, labang so press meet kidupen, nitum realize sina, who are we, who am I? Self-realization is the source of a better growth. Inut so arlo so jongsi, nitsena o the doorpen do tak. Kulante mithang asumar asupi asupo rad det henisi lapen kadoka vetum hanstami ningkang sam itum peklang theji example akemi peklang theji kopuson sila puson isi thrak meme so arlo so pen lapin so banga khaya tumke ilitumaphan anso sesi hala RSS ku atum a agenda wailo wai chen labang si ilitum non ke phodang lo alang itong agenda long do so arlo tum hanstami SC category ST category scheduled tribe scheduled caste OBC lapen la Muslim so arlo tumapan la kadokawi la inglong akhay pen la Muslim so arlo tumapan sa tami ilitum abhan kopilo la tum RSS tum amen agenda ke so arlo tumapan sa tami prostitute pacheplang et nangji pusi haladak RSS tum amen agenda sang marli BJP atum sitami lada bangke non ruling party tum sitami lada ahok pen labang so dakpen ko masil labang so wama halabang so aso arlo panke jail sitami kitap nang ko makopino nang tupuji itum chitsagun elo majogle chuklan chumathatum sitami law and order sitami APSLC ki hai sarji kathar sar central alang di president na hinpen sitami law and order tumapan alo memorandum pielo na sinilito APSLC so arlo atum an sitami hampang so arlo laki party alam chipupe pinpen so arlo tum an sitami nang turnon Chisong na ningkang samki wanja pan lahay make lang no ot lang no lang no lapang so example ng si jongsi itum peklang pulutang te ilitum asumar ke not si damalang not si dolang banga khay ke ilitum pan labang so RSS agenda ke ilitum pan ke pawir klung nang arlo so tumapan ke asumar ta apay pa kom pa jum het nang pusi apok tak nang get plak lo lason hataksi so arlo tumapan an ke la tumapan Duway PC Mixi la tumapan ok apran peheng no nampo so arlo pansot kali youngsters at tumapan sa drugs kapichupen la tumapan mentally physically apu peheng no atpensi la tumakay peheng no nang jipusi RSS atum amen agenda lasin nilitong Central Women Wing pen kachuning ri la pulonon kidobong asorkar BJP government akehay sartuliram ronghang alang lipan mainly nilitum APSLC Central Women Wing pen alang lipan kachuning ripadi cream alang kilahen lo alang li la law and order abang strictly pen maintain ponta la pen
kinepon dia phan alang li CM akihai sartuli ram rong hang alang li pen stami order pitha komat arlo soma lapuson kachuma tha komat apin so komada kengsang ma alang li tuma phan net ing nangra jail beng nang ji pusi Central Women Wing pen ke ilitum lapuson si mathalo ma koson lo ning oi pinlo ning duk pinlo la pen ilitum chichak on ilo Pinyar ni nilitum jo soar lutum ha kunat ni pen Halloween pen otob haralo makedo aja ke keng pen siwang aja ke bas pen sinaidun lason sinilitum soar lutum ta kedo chi Halloween la sinilitum kedo kitha Pinyar ni ningkang sam avidalo handpeng hon ta ke bar japan inut soar lo ningkan crazy nilip ahawar adimalong rong atok pen inut ajo kapiing dam kidam mahut lada hemเป็นห้องที่บารามัดแฮมนังชิรุยชุดเดลคนนั้นตัวนี้เก่พังก็ต้องให้ปอนตัวนี้เก่งสั่งต้องให้ปอนตัวนี้แต่สิ RSS อเมน agenda บางอิลิตุมละอนุตินอดอนตินอบางคุตินอารุสุสิตามีละโซ RSS ตุม agenda อิลิตุมชิรอนชิบักซีอิลิตุมละโซ party ละโซดอรอปูอิลิตุมชิพลักเลปินชิปูเปปินเป็นส่วนโลซองนังทูร์นังโปละเป็นอิลิตุม justice rights อิลิตุมละชิลองนังจีละเป็นชิ fight นังจีละเป็นละปุโซนาอดลังโนlason viral kapachithang dudud ke labang ke choklum lapege lason ke nang ni ilitum karbiang long east west dimhasau ke ilitum adin ke langni pit greenery lirsing ilitum along ke domepi lasi bangakai ilitum adim nang chirai pusi keng sang apin so si so arlo so tuma phansi karbi tum hansi inglong akai phansi latum ke ponpo apiso che kampo ange akorda karbi akur endun po longle na chirai dun po pini longle na chirai chot kalilo make ang den no ang den sitami toward dampro sitami kerek murder lapen lahai ing tonang po lapen BJP government tum sitami nangli tum sitami mithang apai mithang asu angjir mithang ahem asorphan kachim phon ason thot karbiang long east west di mahasau asuar lophan rai komponon lapen ge ningkang sam ke wanjia phansi chuning ri padikrim do sani karbiang long ang keculang dan kong po sa pinanda sida hadi inubakha suta kang sai bala masal suta kang tumplo pige ahok lo pinyar niyan ta la kidam tang hala sumila rong hangpi inun usu nogong dodun no ang ke school gidun amen pen alang ni phan choret dat lo ami phang ahem la kengsang ahem atum si choret dat lo la susu phan red dat pen chulang ram dat pen puthot me thor dut lo me thor dut pen la susu akai dam lo la phan ta school ahem kim dam po pu pen la kim chot lone kim kelone labang ta chini dam pamimila setami law and order labang so hut setami pinangan che songpon la social organization laben ke advocate Guwahati Chief Justice Guwahati High Court pen setami labang ke kachirapon dodundo bon setami Karbiang Long Autonomous Council ahin pen la sumila rong hangpi pen jenglok sona taxi dolo wang olo la pusona rape cases tumhan thanga justification ta awe non rina terang rina rong pipi di alang ni phan satami la puson men si rip ka chudam pen hem ki wang tuware beng ha reng ang se sik theklong konat lo halabang so abeti pachao beti parhau konat a parhau lo kapar how pen ke dam pen si red dun that inu da uso Don Bosco along exam na may pidun ji pu rong khilan along kithurji pu hedi ik reporter satung la so inu higher secondary first year vetlang la so auto penans kami pasang not ni exam apollo pasang se vote ke pon la so John tuk pensi ami thang life ka che safe nang la son da taxi dolo ha bor pung tarapung jo dinut class 7 also halabang so rosmi terang piputa halaso also tala son da taxi pachi lot lo school nang edun pu ha bor pung pen dola maraan nada pot halata acham dam joi lo la son da taxi dolo amenda mane uncountable jo non la po anak kisung so arlutum heredu handpen hong ki chon ta pherit duk lasi labang so a law and order and that lapet mane langpon pa minute meda da bangke lapege lake BJP government non ruling party atum alang litum ke klema bang lage chok che dat lo alang litum ta sumar do
alang itong tanger pido ahemasaur do ahemasaur asomar tum denle hi jok 1 kilong nang ji chot kali adon tin ahem tin so arlo tum stame young girls and mother women and children atum pini safety zone avelo kunana bachaw lo kunana parhaw lo labang so abachaw ke kabachaw dim ke ladake lam pini viral video klang long lo klang dead lo te lahay ta action and sadang non people si dojoy lo lahen lo matha parsitha leaders pulutang ti social worker nang ji hala rat akisung rat akimang hala bang si lang paminang ji arnang hirjumelong ji nang itum jong sila law and order ahinta strictly pen maintain pulutang te laki hampang ahirjume arnang hirjume rat det hirjume ta ruling government tum talongi bon sitami SP han sitami kokonan lo ala MLA atum sitami ladak kopilo alang itum pangsam rabri SP 10 MLA ang bong kopilo latum atoks kedo rinarong hangpi apanalam ako lapena prang sitami inut young mane girl child labang sitami non pregnant that lo sitami lata kunat lonte lata justification kedo non inut also si lapuson kisung chichak nang lo tangti moke adon tinahem sitami lason arni nang lirok lonte kumatlo aday lake laki council kachari tumapha si la non BJP government tuman si laki punang koglo pere dunang koglo lapen alang ditum ano do matidi arjura pini penamat action ke NGF han claim klede piapon lo ning kang sam kawe si itum non chiplang dalo peace and development tu konada peace and development lo ha PhD certificate KNDP ning kang sam chingthurolo lo ka Charlie do lo karbiang long chingthurolo atok ano lang me towar so arno tum ki jokwan dolo tapi niarni a big zero laki chokche ning samse dat lo nilitum non pinige nilitum ancho che pin sa nilitum wang nang kok lo la so press meet nilitum ning duglo la penke a hokpeten nalitum action and popusi Karbi Anglong Autonomous Council akihai sar ik chinghon tuliram ronghang sarapan pinilabang so press meet pen nangli kilang aporchi pipen nangli action and ikha sani lam thi sir jung tung la non la bang ke chulang lem play dal mu ti non bang hai le khans of white jor sai de lo es carbon long la bang nang kam bom tang lo nang le solo so tum tar yan jang tara anu plang hai dal lo es lo son ni body tum phana ni tum pilo claim ko lo pen pilo hui na ni do jel thamot nang dito may hin pen episode sila women wings ay hin pen kopile kang sai jila puson ka sigdom jel thamot ma ko pilo nang hin pen ku tha pilo na mathaตัวพรังซีปีนี้มีเดียเกลมบางขวดตุ้มดิตุนางจุพาเต็งเป็นนางตุนเกลบางปอดนางตุนมาพานาคิวรุปิโลดิตุนก็ปีปอซีนางตุนมาพานางจุหางนางกอกมานางจุพานางกอกมาปุระตั้งเต้มหัดอิตุมาเกให้ปีสตามีโดอานาลันสตามีนางทานปอนโลและกินนนมาลมโซเชียลมีเดียลองกิจุมปุดกะฮิจิเมเมและเป็นเกกังริงเมเมกะเทรับเมเมอลัมและเป็นวิดีโอโลanu tin bang putin sa michini lo lake theklong lo la sining duk pik an pini litum ham phanga long lo puson ang ki luchok la pel puson ki do ko ke ko pi joy ne ma koili to matha dam lo potang te matha ne pin an lo puson an ang teng silitum dolo athe la puitum chilang dam lo bote inglong so to ma phan elitum karbi to ma phan arni ke wang se ta me kachulang rempen apran kita nang lapuson sa tamili tum theklong kom lo usumar pupe akisar pi po antame latum akisar pi phan po antame palom ni lapu ans theklong lasi lapu anang ding unang husitame ko pi po si pini itum katherak me via video se tame pini social media long ki klang nang kok lo ko pi po si lapuson ki do kok lo laili tum cherjudam lo ba chithanam lo pulo tangte ilitum chithana mani pinlang honeli kaning jidam ji phan ko seta me ning jita ingtung te la pen ke ning ta me addu ki do la pen ka therak la puson si do
la si la buson ke claim ka heng no ke claim ka do ka be mane la buge claim la buge kali ke claim ve ka tuma phan la pen ke la bang so video ko viral ve ka tuma phan la ke immediate pen la ke ne vek nang ji usni tum PHLC women tatum pen ri tum hang lo la pen demand lo at kinep cholo pata kali so dak pen sing sai nang ji athe kidam tangai ni pen la puson nang klang lo la pen patumi ha sata me angko video ki mi anutin sata me social media lang ra post hek long patumi ha sata me angko video ki mi la puson ki klang thu do aki me video kali lata aka heng no video aki me video potelan viral tong kala ta hai mine seta me aka heng no video pe la atumi ha ke klang ta me pini ansa me ili tum Facebook lo in pulo bodang te la hai si tum thek long ba prang ji la sinili tum hin pen central committee hin pen seta me law and order tum phan seta me lo pajer dam elo la sinili tum swalo so pen seta me tum women wing sa hin pen seta me nili tum ans se isye pressure ki pidun thu lo je immediate pen ka heng no ke claim tum phan nep ing nang vek nang ji la pen ke so dak pen inside vek nang ji pusinili tum hin pen seta me jail the beng nang ko press meet phan cái này sẽ làm cái gì là xóa lô xong thật đục tiền luôn ta là số phát thạc luôn càng xong đun rê xong sẽ thẹn lòng nó taxi xóa đi phong cái gì đây không anh bạn không hay bỏ sao cô đặt đục cái gì tận hàng phát thẹn luôn ta là tụi mà xong ta non xong đun rê xong thẹn lòng là gì đấy là số phát thạc nó tụi cái đặt luôn la so puthang ni tum hin pen di puang tum bang ke la ke sualu mi thang ka me sualu phansi karja pilo mati di sualu tum han karja pi posi sualu tum ka chiplang ke chok che ke le la tum chini lo posi alang tum sita me non por ke du joy nang je por ke kali lo alang tum sa me thor nang po lili tum hen ka chuni ri kang tum bang ke athe ki chok che ki claim tum han ke la ke action ke anbek nang ko mati la se alang li tum sita me just amen ka cheer chok kalira hedi akam sita me ke claim je phan selang tum phan sa me li tum hin pen chuni ri lo la bang ke Saya sila maling tulang la parti alam 10 potang te lo da order kini prap ping mati di koi fis dan non magar arachi ceklang ham lo insulus tanta non aten dia tidak super sat pilo koi ga la so putha ka di isimang hu me nang li tum nang kar julam ta hok lo pini political alam ni tum APHL si tum pini meeting ki dolong le tha son son do ulo meti ka pe ka son pusata mi hedi la son lo potang di li tum han ke nairas prapi samin non pini ani ke a video si klang hamalo sata me opi pose eras redalo la ke nili hin bang ki puang tum bang ke totally ke silong ke la ke ja kong ave pas nili hin bang puang tum athi aja kong do puson ne net bu mati hai tum phanta alang tum claim on e puang thek cha paklang la ke rat tum kelang tum phan ning ka chi the join ni selang thon pa khai lo mati di ante kopi po selang tum claim on e dalon te claim thek aja kong cha paklang aron chini ni delo ti aron chini ni delo hala 6th schedule to the constitution of india ki hala da ki social justice equality liberty fraternity do ulo constitution of india long ki to ke preamble por hitha hai karbiang long autonomous council ka charitu por hitha hai hala da rights equal rights freedom of speech freedom of expression right to religion right to politics hala mat hadamra nangli ke akithenai lo akihai sir cm tumiram rong ha nangli andar sido dc atumta sp tumsta athe lage inglong hawar paragraph ilitum 20 long ta ikitok lo gente paragraph 20 lage 6 schedule ahawar inglong ahawar karbi lapet inglong akhai an ahawar te ladak ko pipo si alang li cm sir alang li tugiram rong hang sir kapirena alang li phan advisor elvin terom sir akihai ta advisor dono ke lam char jutha nang litung angbong setame la pene ilitum panel discussion do piglo kedo takidor lo seta pinyar ni ilitum party chipupera ilitum kato kave kametum ahem prek ke hange tum ningi sipen hangnang pugipu piapot pinyanta chipang rup tete ilitum ay issue ki hemprek yung silong lo punte ito mithang si chari chalok panong po
Ilitum IMP Penselok, IMLA, IMAC, Ward Commissioner, ang ton pen na Karbi, inglong na kaitum si ladak chiray long po. Tapinyar ni ning kangsam awidet laki ning dukpik. Chetan si un edat lo. Na si kang honpen, kang jinso pen, aki hai sar tuliram ronghang, bangso presbit pen langra, nang li mekri, at least, pui pum, nang li mekri buta. Bura nang li labangso SP atau aphan, OC atau aphan. Kiklaim kredit, asai na kiklaim kredit tumhan transfer tha. Lapen na bangso a viral video. Kumasi kacumat ha, kumasi kiklaim na lahay tumaphan ahok pepen jail beng hai tha. Jail beng tha anke latum cicini po. Lahen lo nilitum pen ning duk kacipaklang ke nilitum chot kali. Lada dipua ani marli manja dhansiri daga loma ni marli nilitum le ke hangjo chot kali labang solamit non press meet ke wang chot kali 26 constituencies do LE Phodo Amri anke Dipu LA anke Hawarkihat LA Bukajan LA Rongkhang LA di la LA long hoke non abangke so arlo tum a constituencies pin sitami labang so press meet ki wang yapan nilitum chipachini thailo lapenya aning ki pungsi wanglo lapen hampang aso arlo atum anke party chipupe pinpen ilitum so arlo tum thura nang pusi nilitum ahin leaders tum pen sitami chingki chingwai iglo Sani lang kia sir Arjulan, nalitum ki hang ating dep nanging plum tedi. Jong sila tum kinat nang padel chat, mungkin dep nang edat patut nalitum song rik penikit si song pan si sikson duma. Chisong me po laki, chisong me po lapen ke nilitum a party anchot kalisi aka break a party atum sitami labang ke ilitum chechakun elo lapen ilitum chisong rapen nang pusi aka break a party tum kan sitami kaching wai bondo lo. Bon sitami jong si nilitum APSLC atum si chisong arek chot pu banggela ke chok dam dedeji aka prek atum si tami wang nang po tapen wang po pusin nilitum chingki chitano patum ni has tami nilitum KNCA Karbi nimso chingthur asong pen tami nilitum chingki chingwai lo ilitum dojoy nang nilo sang marli atema issues and problems of young girls and women who labang so social equal status, equal justice, equal rights labang so ki ilitum ta mithang chisong si ilitum labang so kaphere me katherak me jim me bangke itum lakang ton jia phan ke labang so ki chisong nang pusi atumi kaprek social organization to penstami chingki chithan pon bomlo lasi la nilitum APSLC atum ke la LE Pho pensitami labang so press meet ke alang litum pen non pangchen pon po pinak pen pininilitum chenglo pinak pensitami labang so press meet ke along ten sitami lapusi nilitum ki tour lo nilitum ki tour lo la pen nilitum ke sang selo atin is so marching hondu ke oi isomar parman si ilitum pinyarni itum labang so pirthe ilitum ke dodut isomar tum akai ning kangsam laki dojia pan si nitum so arloke imitanga hemasor imitanga somar rad det asomar apan ning kangsam donangji until and unless la hai ing tonte tik tak ke APSLC asong pen ke nitum ke ing tonte lo la pen ke labang ke chi song pa meji nilitum la LA Pho ani marli tum pen an ke